Dami ni debatan na sumurong siya sa luhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Sada. Ayat 27 sampai 20. Lukas 10 sada ayat 27 sampai 20 di dok. Di nama katahon hatai ibana di pagubus sada perempuan siat tonga-tonga di natoropi maswarana ninna mamadoh ibana. Maratua mah natumubuhon jalan napabagotok alai ninna ibana mah maratua mah akan obigi hata di debata jalan opiopsa maratua mah akan obigi hata di debata jalan opiopsa itu sahatna kadamang denang nani holongan di bagasang Kristus Yesus hahanggi na pinaribot totong mahita marhina ringgas nakata aparosyauta majakon haluau nasihat debata. Salam sehat selalu. Saya tersakado par mingguan ni molo dong binege hata sian para gendai madok maratua maganuk nau bege hata ni debata jala upiopsa maratua maangkano bege hata ni debata jala upiopsa. Amin. Itu sada unok di perdigota jala parsigo gotot tatu debata kataridana hata maratua di buku pada narumi do pada dai baru pola 100 orang Bali hata ini surat luar biasa maknani hata maratua di parangolua siapa hari pe jok do tabigi padoan martua hoida martua hoamang akan ngasih anak kamu nunga lulus anak kami jalan nunga seorang pahukum martua ho martua situ tua matai si adonangi ayaka para pangka dua anak konna banyak saluhu pamakian lihata martuai martudu-tudu itu ngolu namar hasonangan ngolu namar lasniroha kake alai dada holan hasonangan do lasniroha sabing nah hinakam nihatai molo di bahasa Indonesia di dok berbahagialah jalan do paltak pengertian nih kata martua molo di bahasa Inggris blessed be blessed jadilah berkat gabe pasu-pasu imamunu namar hasonanga situ jala manoktong goklas niroha jadi ngolu namar tuai imam ngolu natara pasu-pasu namar hasonanga situ jala goklas niroha dan sangobas alai manoktong jala saluhut dojol mamakirim ngolu namar tuai dan mungkin ada kalak namakirim murah tu mulu nate alani boy do hono sudah jol mamakirim asa gabe halak namar tuai nakpe gabe taboto takas udah melan niaka pinopar nuaing di banda torasna di banda kunna si martua teh kunna si martua amani martua nai martua ada udah padohan kebahagiaan adalah cita-cita tertinggi dalam kehidupan manusia kebahagiaan adalah cita-cita tertinggi dalam kehidupan manusia lasniroha ima sita-sita ni natumipo digulu ni hajo mau jadi martua dada pola nagabe bahan si selidika pe pola ik dak pola be boy dohonan ahado martuai perlu ikut separ siajara manoktongi alai degam mai di pahusa-husa wato di partudi mai di parsahlaho di diri dia do jahat ini hasona ngatai hatu hotel songo dia do jol mana martuai bado carana kita asa martua buado carana sama rasuna ngulutar behado carana satar pasu-pasu ita jala gabe halak na martua molo di halak bata somangna dong betul ujahan na boy batubu las ni roha doho hasonangan na gadi ukuran di dok jol mana martua uhut gabe tadda di golu na tar pasu-pasu ibadah ima hamorau hagabiun hasangap sulit ke maju saja. Di deba halak ojahan nilas nirhana ojah molodok mertua imam molo udang artana molo mangurai bana.
Molo mamora hita adong jabutta adong mobilta usahata haumata ladakta doa kala nasi dope to tulas maroha sonang mamulutta targuar ma halak nasongonot tar pasu-pasu jalan nomor 2 itu pak kiriman. Tetapi ingat, apakah semua harta yang boleh dia dapat bisa menjadi jaminan bahwa dia berbahagia? Deba sipata terus nama ibadah mamula-ulauna manogo satu borgin dak pola be di foto sambat dak boy be anong tikinan lahu modem be pola mamikiri yang tanah. Jadi ada sipata dak riko be marsal tudongan tu keluarga si solhot bakat tutuhani ala ni riko ni mangalulu yartai bahkan dak dibawa tawe samban ditinggal dan dolas nyari. Bahkan diulahun dalam nasopatu petaho lebih ting dakotan arata. Hape ya dundaku arata si tongdo tutudo marlas nirohan ibadah. Ada sebagian alaisyo deba dan gabe balas nirohana. Ya dong marta balas rohana gabe lu jadi pikiran alam susah dong. Alalam ngali kolom rohana lu ngalam maul jupang parsauran dari gado keluarga doa tudongan enang dombe kesempatan lang bertukar pikiran doa kaya nakona doa keluarga alam doa dan kita ada beda kaya di rohau dan di sanga di sumpun kondisi di gelengan gudang nari lebih kenapa tuh si pikiran jalan apa tuh arsak ni roha dong bertambah artai alani idak boy hapi artai gabe ujahan nahot laho patubu asadapotan asunangan jalan ngolu namartua aisu jaminan ni hape mabuan kita tu hasunangan pola jamu bado marita Yesus Kristus nama lewat jaminan di mulut atau bado carana asa terpasu-pasu mulutta jala sonang rohata molodum marana marboru marpahopu marnini marnono imayon na hagabeoni las rohata sonang manguluta terpasu-pasu mahita molodum hotripe sudia kaya nakoni marnini marnono marpahopu si anak si boru apalagi alak batak tubuh di halo jawab doa saat ibu diliti adorna tubuh anakna gabe si torok koparan disuruh mamangoli marhamudian molo songon nau lumaba otik dilurus didak dadi ati gape mangoli pola dang adong pola do adong sai di patok-patok molo sentur adong dak dalak na sorang suruh marubat habis na habis biar molo dong torok paparan manang sahur sudah dak danaki sitong boy patu bulas di rohana ape gudang ado na say pajupang do akka anak na say merbadai holan na patusiran na sodomu tuna di rohana be dung mar rumah tangga say masa gempa bumi sayolo do gumodang jala gumogoro akka parukilon apalagi ma akayanak kon nasay manusay bulong niya turas natin lumobi di kudian nari ang murang-murang mangalului akka na masa diyan ito gabe lomos dorohan yang kanatoras semua alani namuradeswe di media gabe galero hadis olmay ditanggung jawab di olong adong doy na marinaringkas mga luni sangap maradu manungor mardadu ang di adong utulan na lelang jabatan tarohawad do molo adong utulan ni jolmay kitor rongomdo akatodongi adong di iba rongom matodongi ala suada di iba sude mandau sude mambusik biade sangat menyakitkan memang be ado molo ado kuse ia halak di parsangapi dongan manang gelek taido molo roa kacol mana asing manang di sekolahna dia menghargai orang lain ia naturas na di bursikon
aha masotomba tabba marsakibate jala tabba mania kate-ate sal pudu hape sudi arata hasangapon nang hamorawi nang hagabion ditikina boy do gabelas di roa ala imot sementara boy do patu puasa pola sampai 2 hari ditulpukon di dok maratua mak paduana perjualan di pasar salah paropuan di tonga-tongan na toropi maratua ma na tumubuon jalan apa bangotoh bersifat fisik lahiriah dengan duit paduana di pasar paropuan ni tung di ide ibana puasa do hasangapun di Yesus airap do na toropi nunga di ide ibana na di babali Yesus sadato di nama baik mumu jala dungi boy mama kuling nang kuing mandidega belongang mana toropi keadaan hati sasara natoras begitu bangga ala boy anak konna pamalum namar sai patupa kahlongangan istilah duniana anak sifat jujulon anak kebanggaan orang tua apa idamah saya dong gope na solomoro hamida ulau na denggan nabi nani Yesus gadi dalam patu musuh roha kebencian merasa tersaingi elak late teal tias rohana mida haboyo di donganna merasa nasida gabe musuh manang saingan jangan nasida Yesus gabe saingan gabe musuh gabe saya di nasida dalan lahu mangujuli Yesus jalayok nasida mah marhite-hite Bilsebul hidupnya katodi di babalibana katodi najahati ia mengusir setan dengan kuasa Bilsebul penghulu setan lau mengalusi paduan nasida gabe di pasak Yesus ma pangajarion babua adul si tutudo harajau di bata sian harajau ni simbolis naso harotakas dope di tanda paropuani Yesus gabe sailongang marohana marnida jalam bigi saluknai sehingga dia mengalaskan pemikirannya sian dan yaktusanna ima pardagingo marnida jalam bigi saluknai longang ibadah alani hasangapon hagugon habisuhon hamuliaon nang kuaso na patar di ibana di diri di Yesus ido banna di dok ibana martua mabah nah tumubuhon jalan apa bagotok jadi seolah-olah kebanggaan orang tua karena sudah melahirkan orang yang hebat ya wajar orang yang luar biasa itu adalah kebanggaan orang tua iya. Nah yang dipasang abibana Yesus jala dipuji nang si Maria inani Yesus marhite hata martua maho martua ma si Maria namar napunaun anak semua Yesus nago huaso jala tarbarita marhite katanda halongangan doh pangajarian nago abisupon ido de rohane paropuani gugu do hata di pasak paropuani tarbegedo itu akan atorok song ninang tu Yesus gabe dia Yesus maibadah maratua mah akan opiki hatan ini bata jalan opiopsa maratua mah akan opiki hatan ini bata jalan opiopsa sada kebanggaan tersendiri dok menurut para puani dia kaina naul hasya anak kena menurut pernidan didagi ala yang go Yesus ulau ditot dido napahot tua dia kana manangion jalan opiop hatan ulau ditot jadi sada kebanggaan tersendiri kalau dia memiliki kuasa roh. Di sima tengok ada pengakuan nama Cai Maripola jalan harga si Maria ini di Yesus madok naposo ni Tuhan ni doau sai sau umat doau songon nani dokmi. Jadi dia tidak bersandar kepada alam pemikiran manusiawi manangna asa marsanga pau asa boy alai aduh penyerahan diri serap diloha holan perhitian di haluau di ibadah dia to anggona pasauton haluau di holan di matar jaladung lambagas dia tu si Maria nanang masai di dok si Maria ma dia de puji-pujian na parhaduau maau olak dion marsudut so bahasa Indonesia di dok sesungguhnya mulai sekarang segala keturunan akan menyebut aku berbahagia
Be blessed. Berbahagia. Alani naingatusata hatani paropuani lampa pataro naata nauni pasasi Maria adorang sotubu Yesus. Tutu sahala paropuan jala ina na martua do ibana jala dang mamorso manang majua Yesus di sini. Alai naik pasahaton di Yesus ima ujahan. Na dau marga jala nahot na patauhon sude jolma gabe halak na martua. Bukan untuk diri sendiri, tetapi untuk kesembuhan semua umat. Dia bersedia untuk menjadi keselamatan semua bangsa yang percaya kepada Yesus. Imam marhite nau bigi jalan nau peok hata di mata. Sasitongna di gorno si Maria gabe ina na martua dada holan ala manubuan jala pabago Yesus alai tarlumobi ala haserepon ni rohana mabigi jala mameok hata na pinasani Tuhani marhite ite suru-suruanna. Lebih jelas di Lukas 2 ayat 10 di do ia si Maria di peok do hatai jala di pausor-usor di bagasan rohana. Dakola di peok jala di pausor-usor alai hubut do di jala di jakot dioloi jala di ulahon. Takola dibigi diulahu takola dihatau didok ibana mamuse saisau matuau songon nani dok mi si panguloi di ibana pasau tersangka ni Tuhan itu mugo Yesus uju sahala nama baju do ibe ibana saya dapat curuan nama cayarga nang pe gok tantangan tapi dia bertanggung jawab di atas tantangan yang sedang dihadapi. Au garis yang hajol mani bana marpikir marhali-hali si mahuru hajol mana olo anak buruk naolo gabe bahan perbuncingan gabe-gabean ape somar hasohotan melahirkan ape somar hamulia alai aladang rohana na saut gabe diolo ibana do hatani suruh-suruani molodang dibigi dang ditangion ibana dang mungkin dohot ibana gabe ina na martua na blessed bangga do ibana songonina kita moloboy kita martua alanyak kana hasea jala si buat tua to kaya nako hasea jala gabe pasu-pasu tu malia bilang torok situ tu akan malu Allah di panglaut. Tentu balik saga bibura do nama baik golutta dau molo dau bita sian pacurone debat dau masak kita asonangan ujung gabe aporsono ala itu saluhut na de marguna molo tapak itu dalam di debata akan pasu-pasui akan atajalui siat debata jala taboto takkas debata do haroran yakal sewa rekok situ do hamoraon hagabi unang asanga ko ni jala boy doi mangaleo las di roha di kita alai dakot jala pas satu kinat doi na boy buba doi jala mago tarlumobi molo tayahi siat dalan naso inalomohon di debata jalan namaralo tu hata di debata tentu saluhut nadang gabe pasu-pasu di kita wah macarana gabe pasu-pasu ai siat dalan naso suman balik saga de murah-murah doi mampai mulutta dausian hasonangan lamma haporsu ala itu saluhut nade marguna molo tapak ke akka pasu-pasu nasiat debata jala tapasa bartula belum dirone atau kadamang denang nani holongan di bagasan Kristus Yesus lammat hinaringgas mahita lam taparinggas marohata mabigi hatani Tuhani marhide nama jaha hatani debata doh marhide nama bigi jamita uhut marsihoho mahita laho upiopsa mewujud nyatakan firman Tuhan mangului mangulahon jala makkanguluhon di bagasan mulut tasikarupa asal harga mahita hala namar tua natar pasu-pasu namar hasonanga situ tu uhut di bagasan las di roha situ tu hata ido nama ngapuli rohata doho patogon hita uju marhamaolon dalam di mulut gudang dua kana masa di muluan na marhamaolon taratusi hita tak tarjalo hita kana masa ya kana pauti
Alai leonon di Tuhan hidup buku di kita lah mengatusi selalu akan amasai. Termasuklah menghadapi pamonako kita sian pandemi COVID-19. Si pata data boto takas dala si dala nata. Alai mulo Tuhan ido na mangaramoti hita. Pada umna do hita siap jorogong, siap para sah, siap para jahat, siap nakasahit, siap nakaulau naso hasea. Laos hata ido mengajari hita lahu mangaramoti, mangargahong. Na adong di hita agka paso-paso di Tuhan itu. Asa taboto mama maki arata na adong obarat tulo mani rohana. Asa taboto ma menugu-nugu kaina kota dohot na hukdongan kumaliakta tudalan hasit dongan ilam junok tu Yesus lam porosea jalan diulahon gabi halak na martua be blessed tu kumaliangna lam torop matong akna porosea di Yesus alani saya toktong mamar sahur kita doh hatani Tuhani tajahai taraduti taulahon asa sumurut akka hajahatoni marurak jalan marparkue manadinggan jalan atonggi di bagasan mulut Tagalog. Saulat naik saya tadokma maratua maganuk mau bigi hatan di mata jala upeoksa. Amin.